háyator maze ehón aiyé bade duniyattú fúrai giyé goi. Toi cúna o 13 thikul híinor malek hone bonibo, hádiya goijjíl de híin. Báiye de tuáñra maiyafuare cádi diyé, tuáñra hádiya goijjíl, hádiya jinis íba, ziín besi kini, besi félai híinor hoó no foré de, ziín baki asé, 13 thikulor bútore, híinor malek hone bonibo. Ar ziín niki maiyafuare mohór dil 10 thikul, e 10 thikul híinor malek hone bonibo, yián ekká zainto saá de. Toi héçe maiyafuattú wares accíl, wares asé de, ehón duniyar maze baki asé de, bái boin fañs boin, fañs zon asé de, dui bái, tin boin de. Toi maa uwá háyato asé, baf de fúrai giyé goi de. Toi iínor wares ain ókkolor bútore haré haré hoinna hoinna diya foré de, yián zainto saá de. Wassalamu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام مؤسس منبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tair uggwá maiyafua biya diye, biya dibar somot maze 10 thikul mohórana dóijje. Ar zerfua íbare óurot dibar somot maze báiyain de takriban 13 thikul foijjonto cúna diye. Kissú gari tari diye. Te ettefak se maiyafua íba doriyar maze fanit dhufiyóre mori giyé goi, uggwá fua accíl, fua mori giyé. Ehón maiyafua íbattún mirasdar asé de ki cúddor zamai, ar cúddor maa, ar de asé tinnúa boin, duwá bái. Ítarar maa bainor maze íbattún ze sompotti gín asé, ehón zamair átor maze amanot asé, hone hondilla faibo. E masala yián zanibálla sar, añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor maze awwalan añárattú ekkán kaida, ekkán masala buzá foribó, añár báiyor masala mikká zaibar age. Yián óilde, honó ciz zodi hádiya de, honókiyare, zaré hádiya de, íba ciz yíanor malek boni zagói. Honókiya, honókiyare zodi honó ciz hádiya de, e surotor maze zaré hádiya diye, íba ciz yíanor malek boni zagói. Ei kaidagán añárattú buzá foribó. Yían kiyólla edde masala? Masalan, zerfua íbaré óurot dibar somot de báiyain de ze ciz hádiya diye, 13 thikul cúna, gari diye, uún diye, ín bekkín zerfua, yáni boin, báiyain de hádiya diye de ín, ínor, yáni fottík cizor boin íba malek boni giyé goi. Boin íba ciz ínor malek boinné. 13 thikul cúna ar gari tari ziín diye hoór, ín bekkín ínor malek hone boinné? Boine boinné. Kiyá íbar hádiya hísabe diye de ín. Zaré hádiya diye, íba ciz ínor ki ói zagói? Malek bone. E kaidagán añárattú zani raká foribó de kiyólla, añí masala boyan goríbar somot de ciz yían ze onorattún biler dhikká ze foór ói zagói. Ek hotá yían. Dusára lombor maze ze ciz ín besi félaiye, zamaiye kissú olonkar, cúna rufa, dui tin thikul, sair thikul, fañs thikul za beiccé, ar gari tari za beiccé, ín ki zamaire zerfai udár diye de, náki íbare hádiya hísabe diye zamaire? Ói, añí ínor dabi deba no goijjúm, tui ín besiyóre bebecá tebecá gorógoi, tar baade de asé ín añí ar no saiyúm. En hoói ki zamaire hádiya hísabe diye, náki ene tui ín besiyóre bebecá goró, bebecá gorí baade asé tuáñre añár hók añáre tui abar di félaiyó. Udár hísabe diye. Ciz yían añáttu zana foribó, onor sualor maze cíyor no. One hoón de ki beci din giyé goi. Ziín besa kina óiye ín giyé goi. Asé de ínor hotá ín hoitó saron na. Kintu córiyote beiccé de inor mazé sual asé. Ze siccín beiccé inor mazé sual asé. Kiyólla, ín maiyafuar hók. Maiyafuaye hoódde ki, añí tuáñre bebocá goríbolla didde, tuñí abar añáre wafes, añár hók añáre di felaibá. En zodi ódde óile beiccé de sis inor hé hísab laga foribó. Ze siccín beiccé sis inor hísab laga foribó, miras toksim óibar somot. Córiyot, córiyot. Córiyote hala dóla no siné, tuáñgor gorib no siné, egana begana no siné. Córiyot hoibá córiyot. Kéyal goijjó né de? Etolla bóliyore ze siccín besi felaiyé, sis ín ki hádiya diyé zamaire, náki abar ene udár hísabe diyé, abar wafes di felaibó? Yián sure zana foribó. Yián onor sualor mazé no aiyé. Albatta añí onore eddúr boyan goríyum, hone hodin faibó. E mosala yiánor mazé, masalan, zamai asé, zerfua zibá mori giyé íbar ma asé, ar tinnúa boin, duwá bái. Ítarar mabainor mazé hone hodún miras faibó. Ar hodún sompotti asé. E siccán Kuran hádisor muúntu di onorattún zana foredde. Eddúr to juwab loo tóile. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formaiye, Suratun Nisar 12 nombor ayat. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. Ayat wadeh, foriskar. Ze sompottí gín bou fanit fori mori giyé goi, uggúa fua accíl, bou mori giyé goi. E bou íbar ze sompottí gín asé, 10 thigol mohór, 13 thigol báiye hádiya hísabe diyé, mut 23 thigol cúna. Ar ziín beci beci ziín hoór, íin ó zodi abar udár hísabe zodi diyé de óile, íin ó abar hísabor mazé laga foribó. Zodi ene hádiya hísabe diyé de zamaire, íin fura giyé goi no hoban. Zodi udár diyé de óile, e surotor mazé íin oró hísab laga foribó, 23 thigol cúnar fúañti. Ar hoó suor asé, zaga zobin táile zaga zobin, ze sompottí za asé, bekkúnor hísab laga foribó. Há, eçé ekkán mosala asé de ki, zibá maiyafua fanit fori mori giyé goi, íba ehóno osiyot tosiyot goijjé né hone kiyóre? Na bóle, añí mori giyé goi, ettú hodin edin sompottí añár folanare diyó, ba yáte añár mosjid bañdí diyó, añár de asé endilla, Kuran Córif diyó, añár eggúa de asé tibol diyó, eggúa foór kuri diyó, endilla hono osiyot tosiyot goijjé de sodka jariya, endilla hono asé né, yián saá foribó. Kiyá? Osiyot goríba fulus o malor uore jariya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. Abar warisdarolla osiyot nai, warisdaror gair zodi ódde óile tin bákor ek bák de asé ki óibo? Tin bákor ek bákor mazé osiyot jari óibo, ar gín no. Etolla ciciyan saá foribó de, hono maiyafuattún hono osiyot asé né, hono dain asé né, koros, koros. Kiyólla miras toksim óibar agottún hono dain tákile ín age di féla foribó, tar baade osiyot tákile ín age di féla foribó. Tar baade bad baki mal zin asé, ín toksim óibo de. Hotá gom gorí kéyal goríba. Ek nombor, beci zoruri mosala óilde ki, maiyafuaye, maiyafuar ze ciccín zamaiye beiccé, ín ki udár hísabe íbare diyé de, náki hádiya hísabe diyé de? Bil amana. Ciciyan zana foribó. Dusára lombor, maiyafuattú hono koros toros asé né? Tesára lombor, maiyafua hono osiyot tosiyot goijjé né? Ín miras toksim óibar agottún ín thík gora foribó de sátot. Yar baade aiyóre, bái ende ze cúnagin diyé 13 thigol, ín só, ar íbare ziín mohórana diyé, ín só, bekkín joma goríyore 23 thigol cúna. Yar baade yó kissú thiañ foicá zodi táke, dóri bekkín joma gorí baade, foila sátor mazé koros ada goríba, tar baade osiyot tákile ín ada goríba, gorí baade zedún sompottí asé, ínor mazé zamaiye oddók sompottí óibo, oddók, ful oddók. Zamaiye hodin faibo, oddók sompotti faibo. Ettún ze bouwottu zedún sompotti asé, bekkún hísab gorí, horos biros di, wosiyot tosiyot jari gorí, bad baki mal zin asé, bekkún ki gorá foribó, oddók sompotti faibo hone? Zamaiye. Ze ayat fora giyé, Allah subhanahu wa ta'ala formar, Suratun Nisar 12 nombor ayat, "ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين." Ayat ibar uore istidlal goríyore, maiyafuattú zette fuain suain nai, ar baf tákite ekkán mosala accíl, kintu fuain suain zette nai, zamaiye oddók sompotti faibo bouwottu. 13 thíka suna diye de, inor hísab laga foribó de, bekkún mila fela foribó. Iya hadiya hísabe zette báiye diye boinore, in iba malik boni giyé goi, in ibar sompotti boni giyé goi. Ibar sompotti zette boinne, e surotor maze bekkún milaiyore, horos biros di bade, wosiyot tosiyot di bade, oddók mal zamaiye faibo. Ar bad baki mal zin asé ar oddók. Inor maze tin bák goribo. Ho bák goribo? Tin bák. Tin bák gori bade maye ek bák loibo. Zamaiye oddók loi bade ar bad baki mal zin asé, inore tin bák goribo. Tin bák gori bade maye tin bák faibo. Tin bákor ek bák eriya. Dolil, Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Nisar 11 nombor ayator maze formar, "ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث." Ei ayat ibar uore istidlal goríyore maye tin bákor ek bák faibo. Bad baki, yani zamaiye oddók loi felai bade, ar oddók asé de, tin bák gorí ek bák maye loibo. Ar bad baki dui bák zin asé inore bái boin zetará asé, masalan tinnúa boin duwá bái. En zodi boddo óile, tin boin dui bái. Te dui bái zodi boddo óile, dui báire dui bák dui bák gorí sair bák goribo. Saire tine sát bák, saire tine sát bák. Tóile sát bák goribo, yani zamaiye oddók loi bade ar bad baki mal zin asé inore tin bák goríyore maye ek bák loibo, ek bák loi bade ar dui bák zin asé inore sát bák goribo. Sát bák goríyore báiyain de dui bák dui bák loibo, boinain de ek bák ek bák loibo. Báiyain de zodi dui bák dui bák loile sair bák zaibo goi, sair bák zai bade ar tin bák baki tákibo, ar tin bák boinain de ek bák ek bák loibo. Wada dolil, Allah subhanahu wa ta'ala Suratun Nisar 11 nombor ayator maze formar, "يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين." Kaida iyanor uore báiyain de dui bák dui bák loibo, boinain de ek bák ek bák loibo. Ei hísabe ei maiyafua ziba fanit fori mori giyé goi, ibar sompotti bekkún itarar warisdaror mabainor maze bák óibo. Acá gorí eddur foijjonto mosala iyan wadeh foriskar óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.